Hello all, very good morning. I am Mr. Srinivasa Reddy, working as Executive Engineer in Greater Hyderabad Municipal Corporation, India. Today I am going to share few of my ideas on solid waste management and the changing perspectives. Before I go into the technical details, I would rather uh, suggest you what, as an environmental engineer or as a city administrator, what should be our priority? Is it for spending millions of dollars or rupees and establish some treatment and disposal plant and take away the entire city waste to a location outside of the city and dump it all the waste there and then start separating the waste into organic and inorganic, and then do something from the organic waste like doing some composting or generating some uh, biogas. Instead, we can do, going back to our ancient days, how our elders used to manage their waste, learning from the nature. You can reduce the generation of waste. You can reuse most of the recyclable materials, and only then the leftovers, which you can't manage so easily, can be sent to the processing or treatment and disposal facility outside of the city, so that you can reduce or minimize the cost of your treatment and disposal, including the transportation. So that's how we go today. And I would rather suggest you to uh, recollect what our ancestors used to do, or when we were children in our childhood, what we used to do. So this is how, simply, if you see the waste management, it's not a waste management as a science or as an art. It was not taught to us in our childhood days. But when the human being was uh, in line with or in tune with the nature, the things were moving very well. In earlier days, like when I was a child, I could see there was no much plastic, only a little bit of plastic in the form of milk packets, etc., used to be there. And so, how the waste was generating and how the waste was managed in those days, you could see whatever the discarded materials are there, we used to either throw them in the open in the backyard, or some of our people used to collect them, put them in a bin, and then any other uh, uh, waste, inorganic waste, which cannot decompose when you throw it in the out open or dumped. So that used to be put in a separate bin. And that also, most of the things, the the bottles, the glass bottles, and metal cans, etc., a very minimum numbers, they are used to be recycled and to make some kind of usable things for our daily usage. And the wet waste, whatever our kitchen waste or leftover food, most of that is used to be fed to the cattle, and some other material which we cannot feed to the cattle or decomposed material, we use it to throw in the open. The green litter, that is garden waste, etc., we use to put in a small dump kind of thing in our backyard, which used to be naturally decomposed. When
after or a season or so, we used to take them and put in the fields as a compost. We use it to call as mulching. So the green waste used to go to the fields, and whatever the plastic recyclable materials are there, very minimum. In fact, I remember when my mother cut the milk pocket, then carefully washes it and then stores it in a bin. And at the end of the month, we use it to take these milk pocket sachets to a waste recycler or a waste vendor in our village. And from there, we use it to get a good amount of money for our chocolates. So that's how the waste recyclers will take the plastic waste to the cities, and that is how so naturally the waste management used to take place. There is no dumping yard, there is no treatment and disposal facility kind of things. So that's how. And wherever, whenever, sometimes it happens, like the waste was dumped in the open and then burning was taking place, because to manage the waste means, for a simple for a common man, it is to make it disappear, that is by burning it. So what happens, as we could see, when open burning is taking place, the passers by get the kind of what you say, the pollution, and they cannot breathe well, and breathing issues can take place. So that is how certain amount of waste burning used to take place, but it's how simply the management of waste used to be there. Now coming to the point of managing the waste, as the civilization grown, so the people used to uh, generate more waste. In fact, we can divide the waste into a natural waste and unnatural waste. When somebody asks you what are various kinds of waste, usually we tend to say it is organic waste and inorganic waste, or biodegradable waste and non-biodegradable waste. I will say in simple terms, lazy man's language, it is natural waste and unnatural waste. What is natural waste? In the early, in simple terms, whatever the living creature consumes as food, after extracting all the energy from it, they excrete the waste or the leftover of the food, and that is goes out as human excreta or animal dung and so on. And that's what is the natural waste. Why? Because that is taken care of by the nature, it is decomposed in the nature. Whereas all other things which are not required, that means for our human comfort, whatever the materials we use after the partial end of the life, we think they are useless to us and throw it in the open, so that will take more and more time, even sometimes hundreds and thousands or millions of years, for example, if it is plastic, to decompose. And that is how the nature is not able to treat it, means it is the unnatural waste. So that is how. And if we can see from these pictures, we can see the man, because of his civilization and using unnatural materials, he is spoiling the nature. For example, here on the left side, you can see here a cow from the city of Mumbai. It has eaten 18 kilograms of plastic, and when it could not take food and it is suffering, the veterinarian has done surgery to that and removed so much of plastic waste from the womb. So the human being responsible, irresponsible, we throw the waste here and there. So because sometimes we throw some food inside the covers, so because the unknowingly the animals, they eat the food, along with food they eat the plastic also. If you could see here, inside of the oceans, the turtles are also suffering with the plastic waste. And in the air, when the
If birds are flying, they are going to suffer with these kind of threats from kite flying, etc. So that means human being has not left any animal on the earth, water, inside the water, or in the air from his misdeeds. So that is how the greed of human being luxurious has left the animals in a pity state, whereas the animals kills other animals only for their need, that is for their food. But man or human being is killing the animals for his greed. So what is the solution? If we can reduce our greed, if we can come closer to the nature and reduce using the unnatural materials, then the ecological system or ecological balance will be maintained. Ecological harmony is achieved, we can say. So, not only by his misdeeds, the human being is spoiling the other creatures, but he is spoiling his own health also. If you can see here, the plastic has become enemy to the mankind. That is how you could see here in a railway station, a man is packing the food into plastic packaging containers or aluminum foils. But what he is doing, he is getting the hot sambar, we call the hot sambar, the liquid recipe from a drum, a plastic drum that is covered with a plastic bag. So, what is the issue here? When a hot food component is kept in plastic, when it comes in contact with the hot liquid, then obviously carcinogenic materials will be released. And so the food we eat, which is packed into the plastic, will become carcinogenic. That means we get cancer out of that. So that is how we are buying cancer with our own bucks unknowingly. That is what we call it a civilization. We are busy in our uh, work. So we could not bring a carriage or a lunch pack from home. So we buy from the outside, and the vendors or the hotels, they pack it in every other trash, plastic trash. So that is how we spoil our health. Once upon a time, we could see in our olden days, the village artisans, they used to bring the uh, tree leaves from the forest, and they used to hand stitch the leaves into plates. These are all hand stitched plates and banana leaves, and these kind of things were used in festivals for uh, plates for feasting. Whereas nowadays, how it became, like now you can see this feasting table wherein styrofoam plates are there. All styrofoam plates are there. After the function is over, if you throw these components, these plates, then they are naturally degraded, biodegradable. Whereas here, this waste, if it is not properly collected and then managed, then it is going to cause pollution to the environment. So that is how, being little sensible, we can reduce, that is minimize the waste. Here you could see, as per 2016 calculations, the world has generated 242 million tons of plastic waste, which is equivalent to the weight of 3.4 million grown adult blue whales. So that is how we are damaging the environment and the ecology. So this tradition of making meal plates from tree leaves was predominant in India and other Asian countries. Now we have this practice has this tradition has been discarded by us, and whereas the advanced countries, for example, Germany here, you can see, they have adopted this system with a change, with a shift.
So they adapted, they have found not only the flat plates, they have found the containers also are being made, machine stitched from the leaf, the leaf leaves. So for that, they are not cutting the trees, but they are growing, they are growing the creepers from where the plant leaves are only cut, not the tree. So that is how the Asian tradition is now being implemented by some European countries. So how great it is. So this is how the natural waste I was talking about. So if you can see inside of the water bodies, how the food cycle works, or the waste generated also, you can see the phytoplankton is eaten by the zooplankton, and the fish eat the both the phytoplankton as well as the zooplankton, and whatever the feces and excreta of the fish and the dead fish, they go down and deeper into the ocean, and that is being eaten by the bottom fish, and the marine mammals like whales, they eat the fish, and that is how after they die, that is again decomposed, and inside the water it will become again nutrients. So that is how the nutrients used to recycle. There is no waste, nothing waste here. No waste is generated by any animal here. All that is naturally taken care of. And on the earth also, if you can see, from the grass, the plants are grazed or eaten by the animals, cow, and the cow, when it excretes the dung, it is organically, it is treated, decomposed, and that becomes the organic phosphorus, and the microbial conversion into biomass, and that is being taken through the roots by the plant, and that is how the cycle used to take place. When the animal dies, again it is putrefied inside of the earth. So that is how the natural cycle. Even the human being also, in the earlier days, when he eat the food, and after some time when he go excrete, then most of the times it used to be in the open when they go for the nature's call. So that excreta used to turn into compost, and then the same thing is taken care of by the farming fields. So that is how it is used to be. Whereas now it has become, as the civilization grown, we are creating the waste, we are dumping it, we are simply throwing it in our backyards, throwing in the city everywhere, and for collecting that and for transporting that, we are spending thousands and thousands of rupees. And while transporting the vehicles, emission pollution, and sometimes disposal of waste means we simply burn it. So because of that, air pollution is there, the smoke is released, and again it's a question of so that is how. And sometimes all these waste is dumped simply in the outside of the city, and where some rag pickers or the waste collectors, they depend on that waste, and they pick the valuable waste from that, the plastic and all, for their livelihood. And sometimes when landslides takes place, you can remember, you can recollect the one uh, uh, very fearsome landslide in Ethiopia, Addis Ababa. You can, and in Delhi outskirts also, one landfill was there couple of years ago. Landfill slide has taken place, and also because of the indiscriminate and uncontrolled dumping of waste will attract the pests and rodents. As we know, when the rodents die, that gives it becomes a reason for spreading of plague. That has happened in the Indian city of Surat 2 decades back. So that is how the negative impacts of the poorly managed waste. So that is all because of non-application of mind. If you can properly
you can use your mind and you can minimize the waste. So there will be no all these negative effects because of the rainwater seeping into the waste and then flooding into the water bodies are contaminated and you get diarrhea kind of diseases. So many negative effects because of the laziness of the human being. That is how, so what we are supposed to do then? We, as a simple example, you can see the kids are given here some grains, 4 or 5 kinds of grains, all mixed together. Then they are asked to separate them. So it is how time taking it is to separate each kind of grains into different bowls. So that is how, instead, if we give them 4 bowls and 4 different kinds of handful of grains, they could have put simply in each of these bowls and then used it. So that means once mixed up, it is easy to mix various components, but it is difficult to separate them, sort them. Whereas, like that, waste also, when we generate waste, if we put all our waste, various different kinds of wastes, for example, paper, plastic, your food, leftover food, all those things into one bin, then how difficult it will be for your waste collector to pick up your mixed waste and then segregate it and separate it into wet, dry, and different kind of things like glass is separated, metals are separated, paper is separated. Instead, if you put separate bins inside of your home, and whenever the waste is generated, just like when you are in kitchen and you are cooking some food, any leftovers are there, eggshells are there, banana peels are there, and vegetable cuts are there. Simply you put them into one box, say one green box, there ends the matter. Then whenever you have a paper or whenever you have sharpened your pencil, all such kind of things you throw into one box. Later on, the waste collectors, for waste collectors, it may become easy to separate the glass, paper, plastic, and any other electronic waste kind of things. Once inorganic waste, what we call all this as are dry waste simply. Whatever dry waste is there, if you put into one bin, it is easy for the waste collectors to separate. And in fact, the the value, the quality of each waste component also is not compromised. For example, if you mix both organic or the wet waste and the dry waste, that is inorganic waste like paper, for example, if you put paper into the same bin and then your kitchen waste, food waste into the same bin, then because of the moisture content or the wetness of the organic waste, the inorganic waste like paper is also spoiled and it becomes useless or less recoverable. So that is how, if this is what we call it as source segregation. If you segregate the waste at the point of generation, at the point of source of generation of waste, that is within your house, then it is easy for half of the task of waste management is completed. Why? Because the dry waste, you yourself can sell it off to a recycler nearby to your in your colony, and the wet waste, whatever kitchen waste is there, that can be simply made into home compost, simple composting that can be used for your own plants inside of your home. Or if you don't have that much backyard or kind of plants and all that, then your waste recycler or your city administration can safely take that green waste, and inside the city, wherever some parks are there, wherever open spaces are there, they can manufacture vermicompost or windrow compost, so that the all the waste mixed together need not be transported to a further distance from the city. So that is how it becomes easy. So that is what is the source segregation and all other concepts.
So it's not a difficult task, or it's not a great technology or science involved in that. Simple, whatever our ancestors followed, whatever we did in our childhood, we should teach our children, and we should educate our next generations to minimize the waste. If you see this waste hierarchy, whatever we call, so the as we go down in this direction, the quantities, the base of the pyramid is huge, and the cone inverted, it is inverted pyramid, the cone portion is small. That means the more and more you do segregation, source segregation, following the reduce, reuse, and recycle method, that means you first try to reduce the waste. You only discard whatever the maximum extent it is used. For example, if your kid, you have bought a toy for your kid, and he or she, after playing for 2 3 years, when they grown up, they didn't use that toy, let us say, they don't like to play with that anymore, then instead of throwing it into the bin, you give it to the poor, somebody nearby your home or your relatives children, because it's a new tie for them that can be utilized. Even if it is broken, that tie can be used for some other purposes. For example, for hanging some you can tie it up to some plants, if you have a stick kind of thing, if you have a uh, so many there has been secondary use, whatever the extent possible, you can try to use it for the same way. Instead of every time, instead of taking a plastic carry bag when you go for shopping, you simply carry your own cloth bag or a jute bag. So like that, so many, instead of buying the oil pouches every time, you can carry your can, so that you can fill it, the oil can be filled from the store, and like that, that's what we used to follow in our earlier days. So that is how the minimization of waste at that point of generation itself, that is within your house itself, you can say the waste is minimized and recovered. And whatever the green waste is the is collected separately, that can be sent for composting. It can be used in gas generation, that is called biomethanation, and kind of things. Whereas the inorganic waste or plastic waste, paper, etc., whatever is recyclable, that can be sent for material recovery. That means simply you can hand over to whatever the waste dealers, and they take usually the high value plastic. So whatever low value plastic is there, uh, less thickness plastic or multi-layered plastic, etc., which they won't prefer to take, then that can be given to the waste collectors, and that can be sent to the waste to energy plant kind of thing, or cement plants. So that can be taken care of by the city administration. Instead of, if you give the mixed waste to the city administration, the municipalities, this entire portion of the waste has to be taken care of by them for collection, transportation, and handling it. So much of money will be involved. Whereas if you segregate and reuse certain portion of the materials, and from the green waste, if you can generate compost or biofuels or biomethanation, biogas, CNG, etc., and some of the material, dry material, paper, cardboard, uh, plastic, you can sell off, then you will get some money. And the only leftover non-recyclable plastic and all, if you can give it to the city management, the cost of handling it will be minimum. And only the inert materials like the sanitary pads and diapers, etc., and any medical syringes and all such kind of things can only go to the landfill. So that is how. Whereas in some cities, what they do is, maybe
most of the times in poor countries, developing countries, what they do is simply they collect the entire city waste, entire waste from your house. You will not even hand over to your municipality or corporation. You will simply throw in the streets and they collect from there, and that entire waste they will transport to the outside of the city or town, and they simply throw in the open. That's what is crude dumping or open dumping. So wherever open dumping takes place, whatever all the problems we have earlier discussed, that is how the bad waste management is going to take place. So that is how you can see so many problems: soil pollution, water pollution, flooding, because they this indiscriminately thrown waste, they will clog the drains, and air pollution because of burning, open burning, pests, and all these problems are there. So that is how we are to be little responsible about our waste so that its management becomes easy. Now coming to what the developing countries are doing. For example, if you take Germany, they introduced a system called Green Dot. What is Green Dot? They have put some agency, some company in place to take care of all the packaging materials of the industry, so that whoever generates or uses more and more amount of packaging materials, then the responsibility of treating that also is kept on the same company. So what they do, they own the responsibility. If I am generating waste, I should pay for it. So who will do that? The collecting the cardboard and packaging material responsibly and treating and disposing will be taken care of a private entity, that is called a DSD in Germany. And to do that job, they should be paid. By whom? The one who generate this waste. So if I am a manufacturer, I am making a mobile phone, then whatever the packaging material I use for that mobile phone, that has to be collected by a third party agency, for example, DSD. And to do that, I am going to pay to this DSD some license fee. So by paying some license fee, I am going to get this green dot. This green dot I am going to print on my packaging. So depending on how much volume of waste I will create in the per annum, based on that they will charge, the company will charge. So that this has become a business for both the parties and without harming the nature. Here, the customer will not simply throw the cardboard and will not burn it, because he will hand over this agency will go pick up the dry waste, whatever these packaging materials from the customers, and for that he is being paid by the manufacturer of this item. So that is how the circular economy is going to take place. And for example, in Colombia, they have introduced what is called reward for recycling. That is called EcoBot system. In EcoBot, what is called a reverse vending machine. If a citizen, instead of throwing the bottles in the open, if they put in the reverse vending machine, then they will get some coupons. So that is how the for handling waste or for being responsible, you are being rewarded. So ultimately, what we say is, whatever you say, 3R principle is very popular, as we know: reduce, reuse, and recycle. Some people say it is 5R. Yes, you can say even 7R, 10R: reduce, reuse, replace, recycle, reinvent, refurbish, so many things, whatever it is. So instead of saying all these things, simply we can say if you follow one R, that is enough. Yes, it is R in the responsibility. If you are responsible for your own waste, then the ecological balance and the sustainable development, without any harm to the environment, without any harm to the budget of the city or the budget of the human being, is the
waste will be treated without any harm. So that is how the responsibility of the waste generator is the most important thing. Then only the technology and treatment, disposal, all those things. So that is how you can see here, when generating waste itself, if you can send it into different streams, then it is easy for you to send it, handle it, and treatment and disposal, so that the last step will be only a smallest portion of the waste should go to the landfill. That is where the concept of zero waste or zero waste management has come into. And that is how, what is zero waste management? If you generate, out of the waste generated by you, only 5% or less goes to the landfill, then you are a zero waste house. If your entire town or city is doing that, then it is a zero waste city. If the country is doing that, then it is a zero waste country. So, without much efforts, without spending huge amounts of money, you can achieve the zero waste status by applying your mind and taking responsibility. Now, coming to the part of GHMC, our corporation, our Greater Hyderabad Municipal Corporation, how we are dealing with the waste and what are our efforts in achieving the source segregation. After that, I will talk about the treatment and disposal methods used by us. So, GHMC is the first city in India to uh, uh, adopt, uh, to try for achieving the source segregation and 100% door-to-door collection, to overcome the indiscriminate throwing of the waste in the open, in the colonies, in the streets. So for that, what we have done is, instead of asking the citizens to be responsible on their own, we have distributed two bins, one green bin for kitchen waste or biodegradable waste, and one blue bin for storing the non-biodegradable waste or recyclable waste. So this kind of two bins for each household. Out of 22 lakh households, we have distributed 44 lakh dustbins in 2015. And also the waste collectors who used to collect the waste from households by tricycles, they are given autos, the mechanized auto tippers, so that it becomes easy for them to cover more and more number of households and collect the waste separately in two bins. And that is how the green waste is put in the first compartment, and then the dry waste is put in the second compartment. And so, and also to encourage the segregation, what we have done is, we have developed an application, software application called Swachh Doot. That means the cleanliness volunteer. So in that application, the household has to do segregation every day, and they have to upload the photographs of the blue bin and green bin. So that is how the segregated waste they have sent into the respective bins. And in at the end of the month, we used to take a draw of lots from those customers who have uploaded, those citizens who have uploaded the photographs, and we used to reward them with 100,000 rupees as a reward to encourage them. So that is how. And also, what we did is, to maintain the cleanliness, the street sweeping and sanitation workers are made to be interacted with the citizens. For this, what we have done is, like in banks, how the KYC is there, know your customer. The same way we have done know your worker, KYW. That is, on the street walls, we have pasted the names of the workers and their supervisors along with their phone numbers, so that any citizen, if they have any complaint, instead of approaching the city administration, municipal officials and giving complaints, they will simply call them, and then they will see that their cleanliness is achieved, their waste collection or sweeping and all those things. So that is how one good initiative, it has fetched a very good results. And to make the citizen aware of the source segregation and its importance,
We have engaged community resource persons, we call it as ERPs, and they are paid a nominal amount, and they are asked to cover all the households and educate the servant maids or the household women to do segregation of the waste streams into respective wet and dry wastes, or organic and inorganic or dry recyclable wastes. And the waste collectors are given the auto tippers free of cost, for which the corporation itself paid the installments, and they are they are allowed to collect 50 rupees per month from the households as their user fee. And also to avoid the open dumping in the streets, we have removed all the dumping points, which are called garbage vulnerable points. There used to be 1,116 open garbage points in the city. Like this, the open points are removed, and then the walls are painted, and wall paintings are made, etc., so that the people get motivated not to dump the waste again in the open. And similarly, we have done much of canvassing and campaigning for citizens to handle their own kitchen waste. It is the photograph of my house. In my house from 2015 till date, I have never thrown my wet waste or kitchen waste out, or I have not given to the waste collector. I used to develop home composting in these pots, and only the dry waste goes to the waste collectors. You can see a small video here. That is how I put the waste into the bin, and then these three pots used to be there, and there is called a compost. The waste is put into the bin, and then after spreading it, we put some dry leaves into that. Why? Because yeah, it is to for composting to happen. After putting the food waste, we have to spread some microbes. Either it can be the inoculum, bioinoculum you get, or you can even spread some what we call this buttermilk, or your rice rice water, whatever you wash, the rice wash liquid, that you can. And after putting the waste, you have to put some dry leaves, because here the wet waste will have nitrogen, and to have some carbon content, you have to spread a small amount of a handful of dry leaves into that, so that the compost made after some 4 weeks, 5 weeks of time will have a good carbon nitrogen ratio. We call it C/N ratio, so that the plants will be healthy if you put this compost to the plants. So after putting this waste once in a week, you have to turn the waste by using a stick. And every day you put your kitchen waste, and then you put some inoculum, or your kind of whatever buttermilk, etc., for bacterial growth and for decomposition. And the dry waste is given to the waste recycler. See how beautiful all these things can be. Simply our waste collector can sell off in the recyclable vendor, so that he can earn some money also. The question of, if you mix both of them, then both becomes useless, and that will be carried all the way from my house to the 30 kilometers, 40 kilometers away from the city. So for that, your fuel, transport cost, your vehicles, your driver, your manpower, everything is waste. So that's how we can minimize the. And not only we do something and simply forget, or we feel we have done our responsibility. Not only that, you also can take responsibility to sensitize, share your views with your fellow beings, so that they also get motivated and they will do. So that is how I, being
an executive engineer, I took the responsibility not only of following it, but also to spread the word. On my official Twitter, way back in 2019, I have posted this. You can see when I go to the meat shop or the chicken shop here, I did not use the plastic waste, the plastic covers. I use it to take containers. Maybe it's a reusable plastic box, so nothing to regret about that. And the home composting, how I am doing my Kamba composting, that photograph I have shared on the Twitter. And then simply I said that is how a motivating word. You can you can repurpose for the beneficial use how much percentage of materials. So 50% for recycling like composting, etc. So that is how you can donate 2%. You can send 14% to waste to energy, 34% to composting, and 50% recycling. That is how. If you can manage your waste properly, then you can turn into a hero. That is how a kind of, so that is practice before you preach. If you are following something and then you can preach to somebody, you can teach them so that they will get inspired by you. And GHMC, we have established what is called dry resource collection centers, so that whatever the waste you give in this manner to your waste collectors, what they do, they have to take all this waste to the nearest transfer station or the nearest this point called dry resource center. So where they can put all their waste, pack it like this, and then the corporation itself arranged the recyclers tied up to this dry resource center, so that the waste collector need not go all here and there to sell off his waste. So that is how their buyback is assured. So we can see the example here, how the plastic, various streams of plastic, how much it fetch for them when they sell off. So PET bottles 17 rupees a kg, and milk covers 12 rupees a kg. Like that, we listed the pricing, and at that price, the recyclers have to buy the waste. So we have launched 50 dry resource centers in 2017, and then they are later increased to 100, and now today 172 such dry resource centers are in operation. So that is how. And then after making all these arrangements, we have also thought like how to monitor whether a citizen is giving segregated waste or not, or my waste collector is collecting the segregated waste or not. For that, QR code enabled waste collection system we have, that is app based, we have developed. In that, what we do is we paste the QR code to each and every doorstep, and then the app, the waste collector, when he visit the house, he has to scan that QR code. That is a kind of attendance. So that, and he has to also take a photograph of the waste, the two bins. So whether segregation is there or not, he has to report. So that is how it is the fast and effective monitoring system and user-friendly interface. SMS alerts for get the households get your waste is collected today, not collected today, like that. And GHMC officials get the detailed reporting, how many households have given the waste today, how many households have given segregated waste, and how many not. So many things. So that is how it is going to happen. They scan it and then collect the waste and take a photograph of the waste. And they report also whether the houses they have segregated. They have to click on this, whether it is segregated or not, and like that. And whether the door is locked, not segregated, whether they refuse to give the waste, whether the customer, the consumer, the citizen has shifted, relocated from that place, and whether the monthly charge is given. All the reporting will be there, and the official sitting, dedicated official sitting in the office can verify how many households are attached to this auto. That 565 out of that 550 are covered today. So that means 550 by 565 is the
percentage of 90% attendance, how many not covered, how many segregated, how many not segregated, and all that detailing we'll have. So that what we will do with this, the officials will focus on who are not doing segregation, so that that households they may target, and they may send their teams for counseling them, doing IEC information, education, and behavior change communication, so that the household after 2 or 3 trials will change his mind and he will do segregation. The same way, the waste collectors also sometimes becomes lazy and they may not attend the house. So we will come to know who have poor attendance, and we will do counseling to them also. So that is how we can find here the segregated waste, organic and the inorganic waste. They are given from in this manner and they are put into the auto. So that is how, and by doing these practices, the Greater Hyderabad Municipal Corporation has achieved the best solid waste, best capital, state capital in solid waste management award in 2018 from our government of India. And also GHMC has got open defecation free city status in 2017. And thereafter, every year it is being recertified. What is open defecation? There is a toilet to every household. Nobody will go for his nature's call in the open, like in villages, or like how it happened some 30, 40 years ago. And all that is now not happening. Not only defecation, even open urination also is contained. That is how ODF plus plus status. It is ODF status in the 17. Thereafter, ODF plus status has also come. Then we have banned the not plastic is not completely banned, but less thickness plastic below 50 microns plastic is banned. Now, coming to the waste segregation, we have a very best example in India, that a small city called town called Ambikapur is doing 100% segregation, source segregation, and then so that they have avoided, there is no dump site for them. There is no dumping, there is no machinery to treat the waste. They simply separate all the waste and they earn even money from that. So that is how a small town in before 2015, before they introduced this zero waste model, the town was like any other town, and it is how the so ugly, the so shabby the city looked, and now they after their concerted efforts, they could convert the city into zero waste city. So the beauty of this model is they collect all the organic waste and inorganic waste separately, and the organic waste is sent for composting, and the inorganic waste is segregated into 156 types. So that is how so beautiful they are. So each stream, so many bins they are separated into, and all the recyclable waste is sent for recycling, and that is how the organic waste also they send it for composting, and the price of each kind of waste stream is being displayed. So that is how the organic waste, they beautifully, they feed the animals, they feed the birds, and then they generate gas and they generate compost. So that is how they do it. And coming to Hyderabad, because for here the example, Ambika, for example, whatever we have taken for a small city, it is possible. Why? Because less population, less waste generated, and more concerted efforts they can put. Whereas a city of 1 crore population, 10 million population, it is, of course, takes time or difficult to focus on segregation. So whatever 20, 30% segregation we are getting, the rest all we are getting a kind of mixed waste. And for a city which is generating 5,300 and 300 tons per day of waste, it's no easy to go for zero waste city status.
or it may take some time. So right now, what we are doing is, of course, one good thing or the bad thing is, before all these zero waste concept and segregation, all these things have come itself, GHMC has a project, integrated solid waste management project in its kitty. So that is in 2008 itself we have done it. That is tenders were called and a public private partnership in the name of Ramki Neuro Engineers Limited has come as a project proponent. So it is like 500 crores is the cost of the project. Of that, 50 and 50, that means 250 crores have to be borne by the corporation and 250 crores by the project proponent. And then for every ton of waste they collect, we have to pay them the tipping fee. So that is how the mechanism is. So the concept is they have to collect the waste from door to door, and then they have to collect from the secondary bins, street bins, and then this entire waste have to be transported to transfer stations. And from there, smaller vehicles takes the waste to the transfer stations. And from there, the waste is shifted into the bigger vehicles, and that is called tertiary transportation. And that waste goes to the processing and disposal or treatment and disposal station outside the city, and there it is segregated or separated, and then compost is manufactured and all the plastic recyclables are taken off and they are sold, and the remaining is sent to the waste to energy project. That is how the, so you can see the waste from households through tippers or tricycles is collected, that is called primary collection. And then the bulk garbage bins from restaurants, hotels, etc., or street bins, the waste is collected, that is called secondary collection. All this waste is transported, then from transfer station, these smaller vehicles dump their waste into the bigger vehicles or containers, and these containers will be transported in huge trucks to the treatment and disposal facility where the mechanical separation of all the waste takes place. So that is how you have the flow chart of the waste. Sometimes mixed waste is given by the citizens. Some people give dry waste separately and wet waste separately. So all that directly goes to converting compost inside the city. The dry waste goes to RDF, or we sell it off in the dry resource centers itself. The mixed waste goes to the treatment and disposal facility where manual and mechanical sorting will take place, and from the dry and wet waste are separated, and the wet waste is sent to compost and dry waste is sent to RDF. And whatever the waste materials, non-reusable materials are there, they are called the inert waste, and that goes to the scientific landfill. So you can see the tertiary transfer stations, how the waste from the city goes to the intermediate point called transfer station, and from there it is shifted into the bigger vehicles or the trucks. So before these transfer stations are developed, we used to dump the waste coming from the smaller vehicles in the open, and then it is being shifted. So the transfer stations are developed now so that there the compaction is going to take place, and the trucks carry the containers with compacted so that more quantity of waste will be carried by the tipper instead of open tippers. So that is how the transfer stations are developed, and that is how now the 35 GVW truck, it is taking the waste container. The waste is compacted inside the transfer station itself, and by the time the vehicle comes here, the compacted container is ready. So the container, the empty container on this will be loaded here, unloaded here, and then the compacted container will be taken, so that this process will avoid time lapse. So that is how the transfer stations and the transport vehicles are managed. And now coming to the treatment and disposal facility, we have, even though we planned for 4 treatment disposal facilities on all 4 corners of the city, we could not realize the sites. Only one facility
is now running. It is a huge area of 339 acres. So there, before 2008, the project is started itself. There was huge quantity of waste dumped all over. It is indiscriminate dumping was there. All that waste constituted to 12 million metric tons of waste, and that waste in 2009, it is all brought to one place where 125 acres. So all the waste thrown here and there in 339 acres is brought to a limited area of footprint of 125 acres. And later on, we made what is called a scientific capping. So this is how the waste all over, the waste was spread all over initially, and that is all shifted to this place of 125 acres, and then it is profiled with 1:3 slope, and then finally on that waste, after compacting the waste and profiling the waste with slopes, some soil is put on that, and then what are all called synthetic liners, HDPE liners are all put on that, and in the finally we put 1.5 feet or 450 of soil, vegetative soil for growing grass, so that whenever rains are there, this soil is not eroded. So that is how the waste dumping is done. Waste that is old dump is being capped, and this area is reclaimed, and in that area this all compost plant and all that RDF plant and all that, the establishment of various facilities are made. So this is how before 2011 the situation was like this. All the open dumping and open garbage was there, and from 2014-15 onwards, the old dump is made into this kind of compaction, and then putting the soil on that, and then windrow composting is started, and in now that beautifully this all this dump is now capped, and you can see the greenery growing, and this is waste to energy to make use of the RDF, refuse derived fuel. Whatever plastic recyclable plastic is collected and sold off, the remaining leftover plastic and all organic inorganic material that can be burnt to generate energy is utilized in the waste to energy plant. So that is how the project looks like. The windrows are there, composting is done here. So that is how the entry of the project. We have weigh bridges. All the trucks comes here are weighed, so that the gross weight minus tear weight will give you the net weight. So how many tons each vehicle has brought the waste, and that is directly monitored at GHMC head office central database, as the real-time synchronization is there. And then it goes to the tipping floor, and from the tipping floor the waste is sent to the mechanical sorting, where we have trommels, and there all recyclable materials are separated, and through 70 trommel sieves, whatever the material is passed, that material goes to the composting, and the overs, that is above 70 material, that will be sent to the refuse derived fuel. So the composting means the windrows, open windrows are formed, and they are turned once in a week. The bioenzymes are sprayed on that, so that natural composting will take place, and then that material after 4 to 5 weeks it is sent to the 20 sieves, that is trommels, rotating drums, and after the separation, the below 20 materials are sent for the curing, where they are made to lie under the shade for 2 weeks, and so that all the moisture is lost in that, and all the composting process will be completed, and that will be sent to the 4 mm screens, and whatever the output material comes from the 4 that is the compost, and the remaining all the unders are the 4 unders are the compost, and overs, whatever left over, they are the reject, and that will be sent to the secured landfills.
So where in the landfill is to securely dispose of without any environmental impact on the ground, water, or the air. So this is how segregation is taking place here in the trommels. I will show you a small video of that. So this is how the segregation takes place. The waste is put on the conveyor, and then these drums, the rotating trommels. So the conveyor and then the trommels, 70 trommels, whatever the material passes, that will go to the, that will be the, so you can see here another, you can see here the fog kind of thing. This is what is, we spray the continuous spraying of the odor controlling enzymes are there. With water, we mix them and we spray continuously so that whatever the odors or the smell generates from the putrefaction of the waste, that will be controlled by these enzymes by the process called adsorption. And this is how windrow composting is made. And after the windrows are turned for 4 to 5 weeks, then that will be shifted into the monsoon shed, where again further segregation will take place, sieving will take place, and finally the waste coming from the 4 sieves will be the compost, and this compost will be packed by adding some additives to maintain carbon nitrogen ratio and all other vital components. So that is how the composting is made. And we have a recycling unit where all the coconut shells are shredded and we get the coconut, what we say, the coir. And then we have all the plastic, high value plastic that will be used to recycle. We make granules from that, and from that we make the the plastic carry bags. So that is how the granule manufacturing and plastic manufacturing is there. It's a recycling. The used plastic is sent into sorting and then grinding, then washing, and then drying, and then extrusion. After that is extrusion is to get a thread kind of thing from the plastic, and then that is cut into small pieces and it's called granules. And from the granules, the blown film is made, and the blown film, after cutting into pieces, then labeling is done so that that can be used for sanitary covers and medical covers. The remaining plastic and all paper, cloth, etc. are sent as RDF, that is refuse derived fuel, and that is packed like this and sent to the cement manufacturing industries or waste to energy projects. In Jawahar Nagar, we have our own waste to energy project. It is 19.8 megawatts is now operational. Another 28.2 megawatts is at the final stage of getting the regulatory clearances. So total it is going to be 48 megawatts, and in 1 year or so it is going to commission fully, and this is going to become the India's largest waste to energy project. We have plans with other 14.5 megawatts and 12 megawatts. So total 3 projects are going to be there in Hyderabad, and this is alone, Hyderabad alone is equal to the entire waste to energy capacity in the country, the highest. So that is how the waste to energy is, how it is going to happen is nothing but simply like how a thermal power project works. The same way it is. The only difference is instead of coal, we burn the waste here. So the calorific value of the waste will be less, somewhere 2000 to 2500 kilocalories. And also the combustion characteristics of this waste is different from that of the coal. That's why we have to provide a, a dedicated grate, we call it pusher gate. There are so many other technologies. Ultimately, the grate
an inclined grate will be there, and the grate will be vibrating, and the waste will keep on moving on the grate, so that the complete combustion of the waste takes place, so that to avoid the generation of whatever sulfur oxides and nitrogen oxides, SOx and NOx we call. And if any incomplete combustion at low temperatures happens, then there is a formation of hydroxins, furans, etc. So to avoid all that, the technology is to be a little sophisticated than a thermal power plant. So that is how you can, these things you can Google, you can get the details about the waste to energy. But I want to say one thing: the waste to energy is not the one-stop solution for your waste, for handling your waste. You can't take everything and dump into the waste to energy project and generate energy, because it is the less efficient. The mixed waste or municipal solid waste, using it for generating waste is a less efficient process when compared to using coal or kind of things. So that's why, to the extent possible, we should recover all the materials from that, and only the leftovers should be used in the waste to energy. Particularly the poor countries, the developing countries, they cannot invest millions and millions of rupees for waste to energy. For example, if you want to deal your entire 5,300 tons of waste in waste to energy project, I may need 90 to 100 megawatts power plant. So for that, I need so much of money. Instead of that, if I can recover the materials properly, then only I am left with some 2000 to 2500 tons of waste, for example. Then my capacity can be reduced to one third or one fourth. So that is how the waste management is to be planned. So along with, this is how secured landfill, you will have lining, clay lining, and then what we call the synthetic liners in the bottom, so that no seepage of whatever the leachate generates from that takes place. And then after putting the inert materials in layers, finally after reaching the size, the landfill capacity, then we again put the soil cover and all other synthetic layers on the top, and then finally we grow grass on that, so that the landfill is secured. And we drill some gas wells, collection wells, and then from that, the whatever the gas generates, methane gas inside, that will be collected and then sent for either burning it, or you can extract the gas and you can scrub it, clean it, and bottle it. That becomes the compressed biogas. This is how in Hyderabad, whatever I was speaking about, the 12 million metric tons waste was there before the project was started, and that is brought to one place, and it is compacted and layered with 1:3 slope, and this height is 125 acres area, and the height is 60 meters. So that is how the 12 million metric tons of legacy waste problem is resolved by going for scientific capping. You can see here, before 2012 the project was commissioned. This is how it is: open dumping and so much of burning smoke and all that was there. And later it was converted to, it was made into this kind of sloping and stabilized dump. And then we have gone for putting the soil. This video you can, is a it is a huge task doing uh, so much of putting so much of soil on that, and compacting it in the slopes. So it took 1.5 years for us to do this task of putting the soil, and then putting the liners. And then you can see here, it is like, on the waste dump surface, top of the waste, we put 300 thickness of soil. Then we put geosynthetic clay liner. Then we put
HDPE liner, then put composite dry liner, drainage layer. Then we put 450 mm thickness of restoration soils or vegetation soils. On that we grow grass so that when rains take place, the soil is not eroded. That is how this is the step-by-step procedure. Putting the first soil, then GCL or geosynthetic clay liner, then the FML or flexible membrane layer that is we say it is oh, this is called HDPE liner, then drainage layer, then putting the soil, and then dribbling the grass, and then drilling the gas wells, and this is how the process is. So this is how step-by-step process of dump capping is done. Finally, this is how we could see the, and finally I wanted to tell you about dealing the uh, construction and demolition waste separately is also a task, a special task. You cannot allow the construction and demolition waste to mix with the solid waste. We cannot use it in waste to energy also. Your efficiency, plant efficiency will reduce. That's why we have established a separate plant for C&D, construction and demolition waste. 500 tons per day capacity plant is already established, and another 500 capacity tons per day capacity plant is under construction. I'll show you a small video of construction and demolition project here in GHMC. And with that, I will end this presentation. Almost 90 to 100% of demolition waste, that is old buildings, demolition buildings waste can be reused. That is how we generate, we recycle and get the metal, sand, and all the components from the steel and all from the, that is recycling from the demolition waste. So you can see this is all entire process is under water. That means flooded with water. So that is called wet washing technology, wet processing method, so that there will be no dust emissions from the crushing of the demolition waste. So there is our entire thing is under water. It is wet processing so that no dust emission will take place. So how beautifully all the materials are separating into soil, sand, metal, and all that. And the water also, 95% of water is reused. So this is how various components of materials recycled, and we manufacture the the footpath tiles, then bricks, and all these things. So thank you all. Any questions? I am ready to take. Thank you.
ผมชื่อประสิทธิ์หวานเสร็จนะครับก็เป็นวิศวกรแหล่งน้ำนะครับก็ทำงานมารับราชการมาประมาณ36 ปีนะครับปัจจุบันนี้เพิ่งเกษียณอายุราชการได้ประมาณ4 เดือนเท่านั้นเองนะครับเดิมก็จะเป็นวิศวกรทำพวกเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำตอนหลังก็มีการปฏิรูประบบราชการก็มาทำงานอยู่ที่กรมทรัพยากรน้ำนะครับก็จะรับผิดชอบเรื่องการบริหารจัดการเป็นระบบลุ่มน้ำดูแลเรื่องอุปกรณ์ลุ่มน้ำนะครับก็ตำแหน่งหลังสุดนี่ก็ไปเป็นผู้อำนวยการสำนักงานน้ำภาค11นะครับก็จะดูแลลุ่มน้ำมูลตอนล่างนะครับตอนนี้ก็เพิ่งเกษียณอายุราชการนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมในระหว่างทำงานนี้เราก็จะทำงานลิงก์กับทาง MRC นะครับพวกองค์กรรมาธิการลุ่มแม่น้ำโขงนะครับอันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์นะครับว่าก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างประเทศไทยลาวเขมรเวียดนามนะครับนั้นก็ภาพรวมของเรื่องลุ่มน้ำเรื่องน้ำต่างๆนี่ก็ค่อนข้างจะพอมีประสบการณ์บ้างนะครับจบมานี่ก็ทำแต่เรื่องน้ำมาโดยตลอดนะครับจนเกษียณอายุราชการครับอันนี้ก็จะเป็นประวัติครับรวมการบริหารจัดการน้ำบ้านเราอีกรอบนะครับประเทศไทยเราก็จะมี321 ล้านไร่นะครับก็จะแบ่งเป็นพื้นที่การเกษตรประมาณ150 ล้านไร่นะครับซึ่งส่วนใหญ่40 กว่า%ก็อยู่ในภาคอีสานก็คือลุ่มน้ำโขงขี้มูลของเรานะครับแต่ว่าพื้นที่150 ล้านไร่นะครับเรามีพื้นที่ชลประทานเพียง30 ล้านไร่เท่านั้นเองนะครับซึ่งถือว่าน้อยมากที่เหลืออีกเราจะมีพื้นที่ชลประทานประมาณ30 ล้านไร่นะครับแต่ว่าเป็นพื้นที่นอกเขตชลประทานก็ประมาณ120 ล้านไร่นะครับปริมาณฝนเฉลี่ยสำหรับประเทศไทยก็ประมาณ455 มิลลิเมตรต่อปีนะครับก็ปริมาณน้ำท่าทั่วประเทศก็จะมีประมาณ280,500 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีนะครับสำหรับน้ำบาดาลนะครับประเทศไทยก็จะมีศักยภาพค่อนข้างดีเราก็จะมีทั้งหมดประมาณ 1.1 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับมีทั้งหมด23 แหล่งน้ำขนาดใหญ่นะครับประเทศไทยเรามีแหล่งน้ำที่ควบคุมได้นะครับก็จะแบ่งออกเป็น3 ขนาดนะครับก็จะมีขนาดใหญ่ขนาดกลางกับขนาดเล็กนะครับมีการพัฒนาแหล่งน้ำสามารถเก็บกักน้ำรวมทั่วประเทศได้ประมาณ 79,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหรือก็ประมาณเกือบ 30% ของน้ำท่าทั้งประเทศนะครับซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ประมาณ 73,480 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับขนาดกลางนี่ก็ 4,200 ล้านลูกบาศก์เมตรนอกจากนั้นก็จะเป็นขนาดเล็ก 2,200 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับอันนี้ก็เป็นปริมาณน้ำที่ควบคุมได้สำหรับปริมาณน้ำที่เราเก็บกักทั้งหมดนะครับนำไปใช้ได้จริงก็ประมาณ 65,000 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเองครับอันนี้ก็จะเป็นภาพใหญ่ของทั้งประเทศกลับมาพูดเรื่องความต้องการน้ำนะครับประเทศไทยเราก็จะมีการแบ่งการใช้น้ำในประเทศออกเป็น4 ประเภทหลักๆนะครับก็จะเป็นการใช้น้ำเพื่อการเกษตรนี่เราจะมีทั้งหมดประมาณ 75% ของทั้งหมดก็จะมีน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคนะครับน้ำเพื่อการอุตสาหกรรมและก็เป็นน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศอันนี้ก็จะรวมกันประมาณ 25% นะครับสรุปแล้วนะครับความต้องการประเทศจริงๆครับจะมีประมาณ 150,000 ล้านลูกบาศก์เมตรก็จะมีน้ำใช้การได้อยู่ประมาณ 100,000 กับ 2,000 ล้านลูกบาศก์เมตรในภาพรวมเราก็จะขาดแคลนน้ำอยู่ประมาณ 50,000 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ของบ้านเราว่าเราจะต้องทำยังไงจะจัดหาแหล่งน้ำหรือจัดบริหารจัดการน้ำยังไงเพื่อให้น้ำประมาณ 50,000 ล้านลูกบาศก์เมตร
ก็จะสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั่วประเทศได้เพียงพอนะครับนี่ก็จะเป็นภาพใหญ่กันสำหรับเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับก็จะสำหรับภาพใหญ่ๆนะครับโครงการขนาดใหญ่ขนาดกลางสำหรับประเทศไทยอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะลำบากมากนะครับเพราะว่าก็จะมีเรื่องหลายอย่างนะครับก็จะหาพื้นที่ที่มีศักยภาพที่จะทำแหล่งน้ำต้นทุนพวกนี้ยากขึ้นทุกปีนะครับก็จะมีปัญหามีการเดินขบวนมีการคัดค้านกันก็จะมีโครงการขนาดเล็กที่ยังพอทำได้อันนี้ก็จะดำเนินการไปตามคำร้องขอจากท้องถิ่นต่างๆนะครับการพัฒนาอีกอย่างที่ประเทศไทยกำลังดูนะครับกำลังดำเนินการก็คือเรื่องระบบอ่างพวงนะครับการผันน้ำข้ามลุ่มน้ำแล้วก็การแช่น้ำระหว่างประเทศต่างๆนะครับเช่นแม่น้ำโขงแม่น้ำสารวินอะไรพวกนี้นะครับก็พยายามจัดโครงการขนาดใหญ่พวกนี้เข้ามาเสริมกันอีกนอกจากนั้นนะครับประเทศไทยเราก็มีแนวคิดแล้วก็เริ่มทำมานานพอสมควรนะครับเกือบ20 ปีก็คือเราพยายามทำเรื่องระบบการบริหารจัดการเป็นระบบลุ่มน้ำกันนะครับมีการจัดตั้งองค์กรลุ่มน้ำต่างๆแล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไขจนกระทั่งปัจจุบันนะครับเราก็ได้ออกเป็นกฤษฎีกาเป็นกฎหมายน้ำออกมานะครับเราก็มีเขาเรียกพระราชกฤษฎีกาเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการน้ำสำหรับประเทศไทยนะครับอันนี้ก็ออกมาเป็นกฎหมายที่ชัดเจนนี่ก็จะเป็นภาพการรักจริงนะครับก็ชุมชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจริงๆที่เข้าใจมากน้อยหรือมีส่วนร่วมที่เพียงพอหรือยังนะครับเพราะว่าการบริหารจัดการน้ำจะให้สำเร็จนะครับก็จะได้ประกอบด้วยหลายประเด็นด้วยกันนะครับหลักก็จะมี1กฎหมายน้ำที่ชัดเจนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ทางรัฐบาลก็ได้ออกกฎหมายน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับมีการจัดตั้งกรรมการลุ่มน้ำชุดใหม่ขึ้นมาตามกฎหมายนี้นะครับดังนั้นก็จะต้องมีการจัดทำเรื่องระบบฐานข้อมูลที่ชัดเจนการมีส่วนร่วมของชุมชนของพื้นที่ต่างๆนะครับมีระบบการบริหารจัดการมีระบบการบริหารจัดการน้ำที่ชัดเจนการเอาเทคโนโลยีก็ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการใช้เทคโนโลยีนะครับเพื่อจะมาเสริมในเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับก็คือเราพยายามจะทำเรื่องระบบฐานข้อมูลทำระบบอ่างพวงเข้ามาก็จะมีระบบคอนโทรลรูมที่ชัดเจนนะครับปริมาณน้ำท่าปริมาณน้ำเข้าน้ำออกน้ำเหลือใช้ยังไงพวกนี้เราจะต้องรู้ตลอดเวลาเราถึงจะสามารถบริหารจัดการตัวน้ำได้จริงๆนะครับอ่างไหนที่ขาดแคลนก็ต้องมีระบบเติมน้ำให้อะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เราพยายามจะเสริมให้กับพื้นที่นะครับอาจจะในนามของมูลนิธิก็พยายามจะเลือกการบริหารจัดการน้ำระดับตำบลเพื่อทำเป็นพื้นที่นำร่องขึ้นมาก่อนนี่เราก็กำลังเขียนโครงการเพื่อของงบประมาณจากทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับก็คงขออนุญาตนำเรียนเท่านี้ครับจะขออนุญาตแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการทำงานเรื่องน้ำจริงในพื้นที่นะครับว่าจริงๆบ้านเรานี่ก็
ถ้าให้ผมมองนะครับในเชิงระบบลุ่มน้ำเนี่ยเราก็จะมีน้ำท่าที่เหลือใช้ทุกลุ่มน้ำนะครับบ้านเรานี่ก็จะขาดแคลนอันเดียวที่อันนั้นก็คือผมเข้าใจว่ามันขาดแคลนเรื่องระบบการบริหารจัดการนะครับ เราไม่ได้วางแผนการใช้น้ำไม่ได้มีการวางแผนเก็บกักน้ำเป็นระบบลุ่มน้ำที่แท้จริงเพราะฉะนั้นก็ปีหนึ่งเราก็จะมีเห็นน้ำท่าอยู่เพียง2 เดือนในช่วงหน้าฝนนั่นเองพอหมดจาก2 เดือนน้ำก็จะไหลลงนะครับแม่น้ำใหญ่ไหลออกทะเลไหลออกแม่น้ำโขงเกือบทั้งประเทศนะเพื่อนอันเราก็จะขาดแคลนน้ำอยู่ทุกปีถ้าตัวเลขรวมๆนะครับปริมาณน้ำ50,000 ล้านลูกบาศก์เมตรที่เราขาดแคลนผมว่าถ้าเรามีการบริหารจัดการที่ดีอาจจะโครงการขนาดใหญ่แทบจะไม่ต้องได้ใช้เลยนะครับเราก็จะผันน้ำต่างๆเข้าไปเพิ่มประสิทธิภาพอ่างเก็บน้ำเดิมนะครับอย่างในอีสานนะครับเขื่อนลำปะทาวเขื่อนลำปาวนะครับนี่ก็มีการปรับปรุงเขื่อนนิดเดียวแล้วก็ความจุน้ำเพิ่มขึ้นอีกเป็น1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรทำนองนี้ครับเป็นตัวอย่างซึ่งตอนนี้ทางเขื่อนอุบลรัฐก็พยายามนะครับว่าจะหาวิธีเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักซึ่งเราก็คาดว่าจะสามารถเพิ่มความจุน้ำในอ่างได้อีกหลายพันล้านลูกบาศก์เมตรเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับมีอันหนึ่งที่ยังติดใจอยู่ก็คือเรื่องการวางโครงการต่างๆนะครับสำหรับประเทศไทยเราผมมองว่าถ้ายังเป็นการวางโครงการระบบเดิมๆนะครับก็จะปล่อยแต่ให้เกิดการร้องขอจากพื้นที่แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจไปวางโครงการนี้ก็จะได้อะไรที่ไม่ชัดเจนนะครับก็จะเป็นระบบมือใครยาวสาวได้สาวเอานะครับก็จะมีเรื่องการเมืองเรื่องอะไรเข้ามาแทรกก็ทำให้การบริหารจัดการหรือว่าการใช้ประโยชน์จากน้ำนี่ก็จะมีปัญหากันคนเดือดร้อนหนักจริงๆอาจจะเข้าไม่ถึงน้ำอีกเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นการแก้ปัญหาแบบงูกินหางนะครับทางออกเรื่องนี้ผมก็ยังมองอยู่ว่าทำไงเราจะมีระบบนะครับการวางโครงการที่มันชัดเจนแล้วก็มีส่วนร่วมจากพื้นที่จากชุมชนที่แท้จริงนะครับแล้วก็ปราศจากอคติต่างๆนะครับไม่ใช่ใครมีอิทธิพลเคยมีอะไรก็จะเอาดึงโครงการใหญ่ๆไปลงแต่บ้านตัวเองอะไรพวกนี้ก็ยังจะต้องมีอะไรต้องแก้ไขกันมากพอสมควรนะครับ ก็พูดไปวนมานี่ก็ผมมองว่ายังประเทศไทยแล้วก็ยังขาดเรื่องการระบบการบริหารจัดการน้ำที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องกลับทวนนะครับเรื่องระบบการบริหารจัดการ อาจจะเริ่มที่สเกลเล็กๆนะครับการจัดการน้ำแบบชุมชนการบริการน้ำแบบตำบลเป็นอำเภออะไรพวกนี้ผมว่าอันนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์สำหรับประเทศไทยเรามากนะครับมากกว่าการไปคิดค้นหาพื้นที่ทำโครงการขนาดใหญ่หรือขนาดกลางอะไรพวกนี้นะครับก็อยากฝากนะครับว่าให้ใครที่เป็นกระบอกเสียงหรือเป็นสื่อกลางได้นะครับก็อยากให้กลับมามองเรื่องระบบการบริหารจัดการซึ่งเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ใช้งบประมาณเยอะเลยนะครับเพียงแต่ว่าต้องใช้ความเข้าใจแล้วก็ใช้เทคโนโลยีง่ายๆเข้าไปประกอบนะครับซึ่งอันนี้ก็อยากให้เราให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้บ้างนะครับก็คงจะขอเท่านี้ก่อนเนาะคุณธเนศครับครับได้ครับท่านผอครับขอบคุณมากครับแล้วก็ผมมีคำถามนิดนึงครับอยากจะถามแทนผู้ฟังแล้วกันนะครับที่เป็นคำถามที่พบบ่อยมากในประเทศเรานะครับคืออยากจะทราบว่าตามประสบการณ์ของท่านผอครับที่ดำรงตำแหน่งมาในกรมทรัพยากรน้ำสำนักงานน้ำเขตใช่ไหมครับแล้วไม่ทราบว่าในมุมมองของท่านผอครับปัญหาอะไรครับที่คิดว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดและอุปสรรคของการบริหารจัดการน้ำ
ในภาคอีสานครับ ผมมองนะปัญหาใหญ่สุดก็คือเรื่องความเข้าใจของผู้บริหารนะครับว่าการบริหารจัดการเชิงระบบลุ่มน้ำเนี่ยผมยังมองว่าคนที่มีอำนาจมีบารมีจริงๆยังไม่เข้าใจครับอันว่าส่วนใหญ่ก็จะตัดสินใจแบบระบบท็อปดาวเข้ามาก็จะเหมือนในอดีตที่ผมพยายามอยากบอกอยู่ว่าควรจะต้องเอาระดับจากล่างขึ้นสู่บนด้วยแล้วเอาบนลงมาสู่ล่างแล้วมาเดินสายกลางร่วมกันนะครับในผมมองถ้าจะให้แก้ให้เป็นระบบจริงๆก็อยากให้มองพิจารณาเรื่องการพิจารณาจากล่างขึ้นสู่บนด้วยนะครับอันนี้ก็จะทำให้เรามีความชัดเจนขึ้นอดีตผมก็เคยทำงานโครงการขนาดใหญ่นะครับโครงการพวกฝูงขี้มูลต่างๆก็จะเห็นว่าเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเยอะมีการเดินขบวนไม่เข้าใจภาคราชการนะครับทาง NGO ก็ออกมาต่อต้านมาอะไรทำให้วุ่นวายมากนะครับก็เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องกลับมาทบทวนนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการทำระบบฐานข้อมูลนะครับเราจะทำยังไงที่มันเห็นชอบร่วมกันนะครับซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มมีกรรมการลุ่มน้ำนะครับซึ่งกรรมการลุ่มน้ำพวกนี้ก็จะประกอบด้วยหลายภาคส่วนนะครับจะมีทั้ง NGO ทั้งภาคราชการภาคผู้มีส่วนได้เสียจริงๆในพื้นที่อันนี้ถ้าเราใช้กลไกตัวกรรมการลุ่มน้ำนี่ครับเพื่อนผมยังมองว่าเป็นทางออกที่ดีนะครับแต่ว่าก็ต้องดูที่ศักยภาพของตัวองค์กรอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการคัดคนเข้าสู่กรรมการลุ่มน้ำนี่มีความยุติธรรมขนาดไหนนะครับหรือมีอะไรที่มันแอบแฝงอยู่นี่ก็ขออนุญาตเท่านี้ครับขอบคุณมากครับท่านผอ.คำถามที่สองนะครับพอดีถามแทนคนที่ไม่เข้าอาจจะไม่มีความรู้เรื่องของคณะกรรมการลุ่มน้ำที่ตั้งขึ้นมาครับไม่ทราบว่าคณะกรรมการลุ่มน้ำเนี่ยครับมีหน้าที่อะไรบ้างครับแล้วก็ต้องมีเขาเรียกว่ามี qualification ด้านไหนบ้างครับที่จะได้มาคัดเลือกเป็นกรรมการลุ่มน้ำครับกรรมการลุ่มน้ำนะครับหน้าที่หลักจริงๆนะก็คือเรื่องการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะครับในเรื่องการบริหารจัดการในพื้นที่ลุ่มน้ำของตัวเองซึ่งประเทศไทยเราก็จะแบ่ง การลุ่มน้ำเป็นหลายระดับเหมือนกันนะครับก็จะมีกรรมการลุ่มน้ำใหญ่25ลุ่มน้ำนะครับอันนี้ก็จะมีตัวแทนจากแต่ละลุ่มน้ำเข้าไปเป็นบอร์ดนะครับก็จะมีกรรมการก็จะมีรัฐมนตรีมีนายกนะครับเป็นประธานของในกรรมการลุ่มน้ำหลักนะครับก็จะมีรัฐมนตรีมีอะไรมีแต่ระดับผู้บริหารองค์กรนะครับรองลงมาก็จะมีกรรมการระดับลุ่มน้ำก็จะมีผู้ว่าราชการนะครับมี NGO มีนักวิชาการจากสถาบันต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับมีผู้แทนภาคเกษตรผู้แทนภาคอุตสาหกรรมต่างๆเข้ามาร่วมนะครับก็นอกจากนั้นก็จะมีการแบ่งกรรมการในระดับจังหวัดนะครับถ้าเข้มแข็งก็จะอนาคตก็จะมีซอยลงไปเป็นระดับอำเภอระดับตำบลขึ้นมานี่ก็ยังเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าบทบาทจริงๆหลักๆก็คือเรื่องการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการในระดับพื้นที่ของตนเองนะครับตอนนี้เรามีกฎหมายน้ำออกมาชัดเจนครับโครงการต่างๆที่จะได้งบประมาณเข้ามาดำเนินการจะต้องผ่านกรรมการลุ่มน้ำนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนนี้ครับมีแต่ภาคราชการเสนอเข้าไปนะครับพอครม.เห็นชอบก็ออกเป็นกฎหมายแล้วก็ดำเนินการแต่ว่าต่อไปนี้ก็จะต้องผ่านบอร์ดน้ำของเรานะครับซึ่งผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะจะให้การบริหารจัดการน้ำที่มันเข้มแข็งในบอร์ดน้ำเราก็จะต้องเข้มแข็งด้วยนะครับอันนี้เราจะต้อง
ภาคราชการที่ดูแลนะครับก็ต้องมาติดอาวุธให้กับกรรมการลุ่มน้ำทุกคนนะครับให้สามารถเข้าถึงข้อมูลนะครับมีอำนาจในการตัดสินใจจริงๆไม่ใช่แค่เข้าไปพูดแต่ในห้องประชุมครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหลักๆของมันครับครับขอบคุณมากครับท่านผอ.คำถามที่3นะครับสำหรับชาวบ้านนะครับประชาชนที่เป็นเกษตรกรครับการเลือกประเภทของพืชที่ปลูกอะครับไม่ทราบว่าจะมีผลกับปริมาณน้ำที่จำกัดของภาคอีสานที่ใช้ไหมครับอย่างเช่นท่านผอ.นำเสนอว่าเมื่อกี้นี้บ้านเราจะมีช่วงที่เราน้ำแล้งใช่ไหมครับแล้วเราก็เก็บน้ำไม่ได้เยอะใช่ไหมครับแล้วคราวนี้ครับท่านผอ.อยากจะแนะนำทางเกษตรกรไหมครับว่าการเลือกประเภทของพืชที่ปลูกอะครับมีส่วนจำเป็นแล้วก็ส่วนสอดคล้องกับการใช้น้ำอย่างไรครับคือพื้นที่การเกษตรนะครับก็จะหลักๆนะครับถ้าชาวบ้านเข้าใจนะครับเราก็จะมีแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆก็พื้นที่การเกษตรที่มีระบบชลประทานปัจจุบันนี้ก็จะกรมชลประทานก็ดูแลอยู่พื้นที่ส่วนนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่เคยมีปัญหายกเว้นปีไหนที่มันแล้งจัดพายุหรือน้ำหรือฝนไม่เข้าในเขื่อนเลยอันนี้ก็จะมีปัญหากันอย่างเขื่อนอุบลรัตน์เรา3 ปีที่แล้วนี่ก็น้ำไม่พอเพียงนะครับโครงการหนองหวายนี่ก็3 ปีไม่ได้จ่ายน้ำเลยแต่ปีนี้น้ำท่าเราก็สมบูรณ์นะครับก็มีการจ่ายน้ำให้ตามแผนการใช้น้ำปกติแต่ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เป็นพื้นที่นอกเขตชลประทานครับนี่ก็เป็นพื้นที่ 80% เลยนะครับก็จะเห็นว่าการส่งเสริมการเกษตรที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้านนะครับว่าการเพาะปลูกอะไรต่างๆก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนไม่ใช่พื้นที่เราอยู่ติดอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยก็ไปทำนาปังทำอะไรพวกนี้ถ้าเราไม่มีระเบียบไม่มีอะไรควบคุมพวกนี้นะครับก็ไปเผลอสูบน้ำจากอ่างพวกนั้นมาก็จะเกิดความเดือดร้อนเป็นบริเวณมากนะครับเพราะพื้นที่อ่างขนาดกลางขนาดเล็กส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำสำหรับพืชใช้น้ำน้อยกันแล้วก็จะเป็นพื้นที่เก็บน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องปัญหาอยู่นี้นะครับผมก็ยังอยากฝากไว้กับกรรมการลุ่มน้ำนะครับซึ่งจะต้องเป็นตัวแทนที่เข้าถึงพื้นที่เกษตรกรจริงๆในพื้นที่นะครับว่าปีนี้เราจะต้องลดการทำนาปังไหมหรือจะต้องเลิกทำนาปังกันกลับมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยอะไรต่างๆนะครับซึ่งผมว่าอนาคตประเทศไทยก็ผมยังมองในภาพบวกนะครับว่าอีกไม่นานนะครับว่าเพื่อชาวบ้านเข้าใจระบบเข้าใจความต้องการเข้าใจศักยภาพของน้ำต้นทุนของตัวเองก็จะมีการสับเปลี่ยนการเพาะปลูกกันนะครับก็ประมาณนี้ครับครับขอบคุณมากครับท่านผอ.คำถามต่อไปนะครับอยากจะทราบว่าในอดีตนะครับเรามีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่มีการบริหารจัดการดูแลเรื่องน้ำครับแล้วก็ในอดีตเนี่ยก็ได้มีรายงานว่ามีการทำโครงการน้ำนะครับที่มีการซ้ำซ้อนกันเรื่องงบประมาณแล้วก็ปัญหาของการดูแลและประสิทธิภาพครับตอนนี้เห็นว่าทางประเทศไทยได้ตั้งสทนช.สำนักงานน้ำแห่งชาติขึ้นมาไม่ทราบว่าท่านผอ.มีความเห็นเรื่องนี้ไหมครับผมคือผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเรามีการปรับปรุงเดิมเนี่ยเราจะมี30-40 หน่วยงานที่ทำภารกิจเรื่องน้ำกันอย่างบางโครงการนะครับมีการทำโครงการทับซ้อนกันอดีตนี้ผมเคยเป็นตัวอย่างนะครับผมเคยเป็นหัวหน้าโครงการฝ่ายราศีสไลอันนี้ก็จะเป็นโครงการปลูกขี้มูลพอเราจะเริ่มเปิดงานนะครับเข้าสำรวจพื้นที่จริงโครงการนี้เข้าไปครอบโครงการขนาดเล็กของกรมชลประทานของท้องถิ่น
เกือบ10 โครงการนะครับเราก็ต้องมีการประสานงานขอยกเลิกขออะไรซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเรามีกฎหมายน้ำมีสำนักงานน้ำแห่งชาติผมคิดว่าปัญหาพวกนี้ก็จะลดลงไปนะครับเพราะว่าทุกโครงการมีการกลั่นกรองตั้งแต่ระดับกรรมการลุ่มน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็ระดับองค์กรนะครับมีหน่วยเลขาประจำพื้นที่ขึ้นมาก็คิดว่าเรื่องการซ้ำซ้อนพวกนี้ก็จะเบาบางหรือไม่มีทางเกิดนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ดีครับครับขอบคุณมากครับเมื่อกี้ท่านผอเห็นพูดถึงเรื่องของโขงชีมูลนะครับไม่ทราบว่าการโครงการโขงชีมูลเนี่ยครับที่มีการไดเวิร์ตน้ำเข้ามาที่กำลังทำอยู่ครับตามที่เข้าใจนะครับไม่ทราบว่าท่านผอคิดว่าโครงการนี้ครับจะส่งประโยชน์แล้วก็จะมีศักยภาพและมีบทบาทอย่างไรในการบริหารจัดการน้ำภาพรวมของภาคอีสานแล้วก็ประเทศไทยครับผมก็เป็นคนอีสานนะแล้วก็จะเคยทำโขงชีมูลมาตั้งแต่สมัยการพลังงานนะครับแต่ก่อนเป็นหน่วยงานแรกที่เปิดเกมโขงชีมูลผมก็อยู่ในทีมชุดแรกที่ทำนะครับผมมองว่าถ้าเราไม่ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำโขงนี่เราก็จะเสียโอกาสนะครับเราพยายามวางโครงการตั้งแต่สมัยเก่าก็จะมีการทำเขื่อนขั้นบันไดปิดลำน้ำมูลน้ำชีนะครับลำน้ำสาขาต่างๆที่จะไหลลงแม่น้ำโขงเพื่อวางระบบการบริหารจัดการขึ้นมาแต่ว่าตอนหลังก็มีการปฏิรูประบบราชการนะครับมีการเปลี่ยนหน่วยงานโขงชีมูลก็ตัดโอนให้มาอยู่กรมชลประทานนะครับปัจจุบันนี้ก็มีการต่อยอดขึ้นมาก็คือทำพวกโขงเลยชีมูลนะครับโครงการนี้ก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ชลประทานขึ้นมาให้กับภาคอีสานได้อีกเยอะพอสมควรนะครับนอกจากนั้นนะครับน้ำที่เหลือใช้ก็สามารถผันเข้าไปเติมเขื่อนขนาดใหญ่ขนาดกลางซึ่งผมเข้าใจว่าโครงการขนาดกลางขนาดเล็กในภาคอีสานเรานี่เป็นหมื่นโครงการนะครับสมัยผมเป็นพอทำงานน้ำภาคที่ภาค11เราเคยเข้าไปสำรวจหลายโครงการที่มีพื้นที่เก็บกักมากกว่า50 ไร่แล้วก็พบหลายโครงการที่จะเป็นอ่างลมนะครับเป็นอ่างที่ไม่สามารถเก็บกักน้ำได้เลยนะครับเป็นการใช้งบประมาณที่ไม่ถูกต้องเพราะการไปทำอ่างสมัยก่อนนะไม่มีระบบการกลั่นกรองที่ดีนะครับไม่ได้ไปวิเคราะห์ศักยภาพไม่ได้ไปดูว่าสร้างอ่างแล้วน้ำจะไหลเข้าอ่างไหมอะไรพวกนี้เพราะอ่างบางตัวก็ไปสร้างอ่างอยู่บนที่ดอนเป็นที่สาธารณประโยชน์อะไรพวกนี้ฝนตกมาน้ำก็ไม่ไหลเข้าก็กลายเป็นการสูญสิ้นงบประมาณแต่ว่าตอนหลังถ้าเรามีการปรับระบบฐานข้อมูลนะครับมีเซตระบบการบริหารจัดการที่ดีทำระบบอ่างพวงเอาระบบเทคโนโลยีเข้ามาจับอ่างไหนที่เป็นอ่างลมแล้วก็ไปปรับปรุงหาวิธีผันน้ำเข้าไปเติมผมมองว่าก็จะเกิดประโยชน์ขึ้นคืออ่างเล็กอ่างน้อยพวกนี้นะผมมองว่าจะได้ประโยชน์จากทางโครงการโขงชีมูลนี้เยอะมากแต่ว่าทางส่วนราชการก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เท่าที่ควรนะครับก็พยายามมองแต่ว่าการขยายพื้นที่การเกษตรตามริมลำน้ำลำห้วยต่างๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับนี่น่าจะรีบทำนะครับเป็นการเพิ่มเสถียรภาพน้ำในภาคอีสานซึ่งอนาคตในอีสานก็จะเข้าใจว่าจะเป็นแหล่งพ่อปลูกนะครับเป็นแหล่งที่อาหารเป็นครัวของอาเซียนได้เหมือนกันนะครับถ้าเรามีน้ำที่ดีที่เพียงพอนะครับครับขอบคุณมากครับท่านผอ.อยากจะสอบถามแทนของเกษตรกรนะครับถ้าสมมุติว่ามีเกษตรกรสนใจที่จะก่อสร้างอ่างพวงหรือว่าอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ตัวเองครับในพื้นที่ไร่สวนนาหรือว่าพื้นที่บ้านเนี่ยครับไม่ทราบว่ามีข้อกฎหมายด้านไหนไหมครับที่เกษตรกรต้องระมัดระวังหรือว่าต้องขออนุญาตครับอย่างเช่นความลึกขนาดของบ่อแล้วก็คุณภาพน้ำอะไรที่จะลงไปนะครับ
คือถ้าทำระบบพวงในพื้นที่ตัวเองนะครับอย่างของผมนี่ก็ผมก็ทำการเพาะปลูกทำเกษตรนะครับผมก็มีระบบอ่างพวง3 อ่าง 4 อย่างผมก็ทำของผมเองก็อยู่ในกรอบอยู่ในอันนั้นของตัวเองนะครับไม่ได้มีอันนั้นแต่ว่าถ้าเป็นการขุดอ่างขนาดใหญ่ที่ลึกมากกว่า5 เมตรเขาก็จะมีพรบต้องขออนุญาตต้องมีวิศวกรเซ็นรับรองนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายต่างๆขึ้นมาเกิดตลิ่งพังเกิดอะไรพวกนี้ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็จะมอบหน้าให้กับท้องถิ่นเป็นผู้พิจารณาเกือบทั้งหมดนะครับระบบอ่างพวงอย่างนี้ก็ในอีสานที่เขาจะใช้ศัพท์เป็นโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับซึ่งก็ตั้งเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยเป็นระดับอำเภอระดับจังหวัดกระจายอยู่ทั่วถ้าสนใจก็ติดต่อกลุ่มก็จะมีคนแนะนำอย่างทางมหาลัยขอนแก่นนี่ก็จะมีทีมออกแบบพวกน้องนาให้บริการอีกนะครับอันนี้ก็น่าจะไม่ใช่เรื่องหนักใจนะครับถ้ามีปัญหามีอะไรก็หารือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งเขาจะถือระเบียบถืออะไรพวกนี้ที่ได้รับมอบอำนาจมาจากหน่วยงานต่างๆนะครับครับขอบคุณมากครับคำถามต่อไปนะครับไม่ทราบว่าเมื่อกี้ทางท่านผอได้พูดถึงเรื่องของท้องถิ่นในการมีส่วนร่วมและบทบาทในการบริหารจัดการน้ำของตนเองใช่ไหมครับจากหน่วยงานของภาคกลางของส่วนกลางแต่จะถามว่าตอนนี้ครับไม่ทราบว่าศักยภาพของท้องถิ่นนะครับทั้งด้านบุคลากรและความรู้อะครับยังต้องศึกษาเพิ่มเติมไปอีกเยอะไหมครับก่อนจะไปถึงขั้นที่ว่า become self sustainable อะครับคือดูแลตัวเองได้ครับผมพอมาอยู่กรมทรัพย์น้ำนะครับมาทำงานกรมทรัพย์น้ำประมาณ18 ปีหลังปฏิรูประบบราชการผมมองว่าพัฒนาการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่ก็พัฒนาการทางด้านดีขึ้นเยอะนะครับมีบุคลากรมีความสนใจเรื่องพวกนี้สังเกตนายกปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยบางคนก็จบถึงด็อกเตอร์บางคนก็เป็นวิศวกรเองก็มีนะครับผมมองว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าหน่วยงานองค์กรนะครับสำนักงานน้ำแห่งชาติต่างๆนะครับให้ความสำคัญอาจจัดตั้งศูนย์ข้อมูลกลางมีระบบถ่ายทอดเทคโนโลยีถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะถ่ายทอดเพิ่มศักยภาพให้ปกครองส่วนท้องถิ่นคือสำเร็จไม่สำเร็จนะครับในประสบการณ์ผมมองว่าถ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาเข้มแข็งจริงเขามีความสนใจแล้วก็มีอันนั้นจริงๆเนี่ยเราน่าจะส่งเสริมทุ่มงบประมาณทำเป็นพื้นที่นำร่องระดับตำบลระดับอำเภอที่ต่างๆให้เป็นรูปที่ชัดเจนอันนี้ผมมองว่าจะเกิดประโยชน์มากกว่าที่เราปล่อยให้ทำเหมือนอดีตนะครับยังเราจะไปฝากอนาคตไว้แต่กับกรมชลกรมทรัพยากรน้ำอะไรผมมองว่าเป็นเรื่องที่ไกลมากนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับนี่แหละกลับมาทบทวนกลับมาดูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งศักยภาพแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นอาจจะแตกต่างกันท้องถิ่นไหนที่เขามีความสนใจมีองค์ความรู้มีคนมีอะไรก็รีบส่งเสริมรีบทำเป็นนั้นน่าจะเป็นประโยชน์นะครับอันนี้ก็โดยภาพรวมๆนะครับผมยังมองว่าอนาคตการจัดการน้ำนี่ต้องฝากไว้กับท้องถิ่นไม่ใช่ว่าไปฝากไว้กับกรมใหญ่ๆเหมือนในอดีตนะครับครับขอบคุณมากครับไม่ทราบว่าตลอดเวลา20 ปีที่ผ่านมาครับท่านผอเอ่อประสิทธิภาพของการจัดการน้ำของประเทศไทยโดยรวมนะครับจากทุกกองกองเนี่ยครับไม่ทราบว่าเป็นไปตามเป้าหมายไหมครับที่ตั้งกันไว้ครับถ้ามองภาพรวมทั้งประเทศนะผมก็มองว่าเขาก็เดินไปอยู่เพียงแต่ว่าเป็นการแก้ปัญหาเชิงเป็นจุดนะครับจุดที่เดือดร้อนแล้วก็เอาโครงการไปใส่เรายังไม่ได้พิจารณาในภาพใหญ่ที่เป็นเชิงลุ่มน้ำเชิงตำบลเชิงอะไรพวกนี้ให้มัน
ชัดเจนเพราะว่าแต่ก่อนนี้เราอาจจะไม่ได้ความสำคัญเรื่องการมีส่วนร่วมเท่าที่ควรนะครับเวลาวางโครงการใหญ่ๆหรือขนาดกลางก็จะเป็นท็อปดาวหรือไม่ก็พวกสสพวกอะไรก็ร้องขอไปก็จัดทำกันนะครับแล้วก็ตั้งงบประมาณเข้ามาดำเนินการแต่ว่าหลังจากมีกรรมการลุ่มน้ำเนี่ยผมมองว่าเรื่องพวกนี้ก็จะลดลงนะครับเพราะว่าโครงการต่างๆต้องผ่านบอร์ดน้ำในพื้นที่ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยไปผ่านบอร์ดใหญ่ในระดับส่วนกลางนะครับอันนี้ก็มองว่าเป็นเรื่องที่อนาคตคงไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นนะครับไม่ใช่เหมือนในอดีตที่อยากวางตรงไหนก็วางนะครับคุณธเนศครับครับขอบคุณมากครับไม่ทราบว่าเมื่อกี้ท่านผอ.พูดถึงเรื่องของบ่อลมใช่ไหมครับที่โครงการที่ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรเนี่ยครับอยากจะทราบว่าในอดีตนะครับไม่ทราบว่ากรมที่ดูแลเรื่องน้ำต่างๆเนี่ยครับเขามีการกำหนดโครงการแล้วก็ดำเนินโครงการเนี่ยครับเขามีการระบบประเมินงานยังไงครับผมมองว่าเป็นการติดตามประเมินผลเนี่ยเนาะในอดีตอาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับจบก็คือจบเลยนะครับก็จะส่วนใหญ่ว่าโครงการนี่ระดับโครงการแก้ปัญหาเป็นจุดเนี่ยนะครับปัญหาก็จะไม่นั่นหรอกแต่ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ในภาพใหญ่การทำโครงการที่จุดนี้มันอาจจะสร้างปัญหาอีก2 จุด 3 จุดข้างเคียงอะไรทำนองนี้มันก็เวลาประเมินจริงก็ไม่ได้ไปประเมินจุดที่มันเกิดปัญหากระทบนะครับมันก็มองไม่ออกไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าอนาคตที่เรามีกรรมการลุ่มน้ำมีอะไรขึ้นมาผมมองว่าคือกรรมการลุ่มน้ำที่คัดสรรเข้ามาเนี่ยก็จะต้องมีวิสัยทัศน์นะครับเราต้องมีภาพในหัวที่ชัดเจนว่าพื้นที่ที่มีปัญหาในเขตที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ตรงไหนนะครับจุดไหนเป็นปัญหาเรื่องน้ำเสียน้ำขาดแคลนน้ำท่วมอะไรพวกนี้เขาต้องมองออกชัดเจนการวางโครงการต่างๆแก้ปัญหาท่วมตรงนี้อาจจะไปท่วมอีกอันหนึ่งจุดหนึ่งทำนองนี้ผมว่าอนาคตเนี่ยพวกกรรมการลุ่มน้ำพวกนี้ก็จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ต้องรับผิดชอบนะครับแล้วก็มันดีอยู่อย่างตอนนี้ก็จะมีพรบน้ำมีกฎหมายรับรองทั้งอำนาจมีทั้งหน้าที่นะครับชัดเจนก็ยังเป็นภาพที่ดีอยู่นะครับครับขอบคุณมากครับอีกคำถามหนึ่งนะครับไม่ทราบว่าเร็วๆเนี่ยครับตามพระราชบัญญัติน้ำตัวใหม่เนี่ยท่านจะมีการเก็บค่าน้ำใช่ไหมครับเพิ่มขึ้นอยากจะสอบถามว่าถ้าท่านผอ.อยากจะอธิบายให้ผู้ฟังครับเกษตรกรที่หลายคนก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเก็บค่าน้ำค่าดูแลน้ำอะไรเงี้ยครับไม่ทราบว่าท่านผอ.จะมีการอธิบายอย่างไรครับคือเผอิญเนี่ยผมก็วางมือจากกรรมการลุ่มน้ำนะครับพอดีไปเป็นผู้บริหารน้ำที่ภาค11ที่อุบลก็เลยไม่ได้จับเรื่องเนื้อหาแต่ว่าตอนช่วงแรกๆที่ทำยกร่างต่างๆขึ้นมาผมบอกว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่เรื่องเกษตรกรจะต้องไปกลัวนะครับการเก็บค่าน้ำต่างๆเนี่ยเขาพิจารณาดีอยู่แล้วไม่ได้ไปเก็บเงินค่าน้ำจากเกษตรกรเลยส่วนใหญ่ก็จะเก็บจากภาคอุตสาหกรรมภาคอะไรที่มีการลงทุนมีการหากำไรจากน้ำขึ้นมาอย่างการประปาที่จะเอาน้ำมาผลิตเพื่อขายให้กับชุมชนหรือให้เมืองใหญ่อย่างนี้ก็การประปาเขาต้องมีการเสียค่าน้ำเพราะว่าเงินพวกนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรเขาจะเอาเงินไปตั้งเป็นกองทุนลุ่มน้ำให้มีการขับเคลื่อนกันนะครับคือให้มองภาพในทางบวกนะอย่าไปเข้าใจว่าไปเก็บค่าน้ำแล้วก็จะไปทำให้เกษตรกรอะไรเดือดร้อนเนี่ยผมมองเป็นเรื่องไม่ใช่หรอกคือตัวคนวางโครงสร้างกฎหมายน้ำหลักเนี่ยเขามองพวกนี้ชัดเจนไม่เป็นเรื่องที่น่าหนักใจแต่ว่าในรายละเอียดนี่ผมก็ไม่อันนั้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนหลังผมวางมือไปนานพอสมควรนะครับก็เท่านี้กันครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านผอ.คำถามสุดท้ายนะครับจากที่ท่านผอ.ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารขององค์กรน้ำเนี่ยครับมานานเนี่ยครับแล้วไม่ทราบว่าอยากจะฝากอะไรไปถึงผู้บริหารสมมุตินะครับว่ามีผู้บริหารที่เข้ามาฟังอยู่ในการสัมมนาครั้งนี้ครับแล้วก็อยากจะฝากอะไรถึงคนยุคใหม่แล้วก็เกษตรกรครับ ก็อยากฝากผู้บริหารนิดนึงนะครับว่าศักยภาพนะครับของการผลสำเร็จของงานนะครับเพราะว่าจะขึ้นศักยภาพของคนของอะไรพวกนี้ต้องให้มันชัดเจนหน่อยไม่ใช่เป็นอย่างการคัดสรรคนขึ้นไปทำงานต่างๆเนี่ยผมยังมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่อันนั้นมันมีเรื่องผลประโยชน์มีเรื่องซื้อขายตำแหน่งอะไรซึ่งผมมองว่าไม่น่าเกิดขึ้นนะบ้านเราทำให้พัฒนาบ้านเราพัฒนาช้าก็เพราะเรื่องอย่างนี้นะครับมีเรื่องไม่ค่อยถูกต้องส่วนเรื่องเกษตรกรเรื่องนักลงทุนต่างๆผมยังมองว่าเป็นพัฒนาการที่ในทางที่ดีขึ้นนะก็เรามีกฎหมายน้ำมีอะไรที่ชัดเจนมีองค์กรลุ่มน้ำที่เข้มแข็งอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะเสริมศักยภาพให้กับการลงทุนต่างๆของเราให้มันในทางที่ดีขึ้นนะครับและมีอันหนึ่งที่อยากฝากที่ผมทำงานและการมันยงเกษียณนะครับคือรัฐบาลก็มีส่วนคือเสถียรภาพของรัฐบาลก็มีผลกับการบริหารจัดการน้ำนะครับคือรัฐบาลชุดนี้วางโครงการไว้ดีแล้วชุดใหม่มาเขาล้มทิ้งหมดไม่อยากเอาผลงานของรัฐบาลเก่าเข้ามาทำอันนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนอีกอันหนึ่งนะครับก็อยากอันนั้นแต่ว่าถ้ามีกฎหมายน้ำมีพรบเรื่องงบประมาณเรื่องน้ำนี้ออกมาก็การเปลี่ยนแปลงพวกนี้ก็จะลำบากขึ้นนะครับก็ยังมองว่าเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลชุดปัจจุบันทำนี้ดีอยู่นะครับก็คงจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะก็ลึกๆในประสบการณ์เนี่ยผมยังการจัดคนเขาทำงานนะครับการวิสัยทัศน์คนทำงานต่างๆต้องชัดเจนไม่ใช่เอาสุ่มสี่มากเอาไปทำกันบางคนเป็นผู้บริหารนี่พูดเรื่องลุ่มน้ำยังไม่เป็นไม่เข้าใจนะครับนี่ก็ฝากทางผู้บริหารนะครับต้องเคลียร์ตัวเองให้ด้วยถ้ารู้ตัวว่าไม่เข้าใจก็ไปเรียนรู้ไปหาวิธีทำให้มันเข้าใจไม่ใช่สั่งไปมั่วไปหมดนะครับก็จะเป็นบ้านเมืองก็เสียหายกันนะครับก็ฝากเท่านี้ครับคุณธเนศครับครับขอบพระคุณมากครับท่านผอ.ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ท่านผอ.ได้กรุณาเสียสละเวลาแล้วก็มาเป็นวิทยากรในงานvirtual conference รอบนี้นะครับเพราะว่ามีหลายหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็คณะผู้บริหารนะครับที่เข้ามาฟังนะครับในรอบนี้ก็ขอบพระคุณมากครับท่านผอ.ครับครับขอบคุณครับคุณธเนศครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ